Tere õhtust! On 15. oktoober ja te vaatate Tallinna uudiseid. Toome kohe teieni tänased pealinna olulisemad teemad. Tallinna ülikooli teadlased töötavad välja testipõhist digiõppeprogrammi. See natukene võrdub näiteks testidega, liiklustestidega, kui me oleme neid kunagi õppinud. Tallinn pakub õpetajatele kolmandat COVID-19 tõhustusvaktsiini. Käimas on kohalike omavalitsuste valimised. Uuringud on näidanud, et distantsõppe ei sobinud umbes ühele kolmandikul õppijatest. Et seda olukorda vähegi parandada, on Eesti haridusvaldkonna ja Tallinna ülikooli teadlased parasjagu välja töötamas meetodid, millega saaks õpetaja igal õpilasele digitaalsel moel tagada talle personaalselt sobiva ülesande. Uus õppemeetod meenutab oma olemuselt veidi liiklusteste. Viiruse levik on õpetajate töö kohati pea peale pööranud. Peale selle, et õppe on osaliselt tehnoloogiliseks muutunud, tuleb omada piisavalt pädevust, et uues olukorras õppimisega hätta jäänud õpilasi ree peal hoida. Kuna praegu oleme siis olnud peaaegu 2 aastat juba sellises situatsioonis, et kas me oleme kodus ja koolis, üks osa õpilasi on kodus ja teine osa koolis ja tihti peale siis tuleb ka individuaalselt läheneda. Ma arvan, et me ei peaks üldse rääkima ainult üksikutest õpilastest, kes vajavad individuaalselt abi, vaid et tegelikult me räägime järjest enam sellisest personaliseeritud õppest. Kopli kunstigümnaasiumis möödub üks päev nädalas distantsõppel Zoomi tunnis. 10. D-klassi õpilased on sellise õppekorraldusega väga rahul, ent tunnistavad mitte niivõrd personaalsest lähenemisest, vaid lisavahenditest. Meil võiks olla graafikalauad, sest näiteks kompositsioonitunnis me tegime internetis, nagu joonistasime, aga seda oli tohutult raske nagu oma telefonis sõrmega lihtsalt teha. Kui ajaloos saaks nende virtuaalbrillidega, et siis saaks näiteks käia mööda neid vanaaegseid linnu ja tänavaid. Uutes tingimustes on Eesti haridusvaldkonna teadlased parasjagu arendamas välja sellist digiõppevara, millega õpetaja suudaks ühe korraga anda igal õpilasele personaalse ülesande, mis oleks õpilasele piisavalt jõukohane ja lähtuks tema huvidest. See natukene võrdub näiteks testidega, liiklustestidega, kui me oleme neid kunagi õppinud. Et kui ma olen ühe taseme testid ära teinud, siis ma saan nagu järgmise taseme testid. Praegu veel selline digiõppevara Eesti koolides kasutuses ei ole. Selle nimelt töötatakse ja seda laadi õppekava tulevikus ka luuakse. Seega lisaks juba hästi tuntud Zoomile ja Teamsile tuleb tulevikus õpetajatel õige pea veel uusigi digiõppevarasid kasutusse võtta, et hariduskvaliteet oleks kõrge ka muutunud oludes. Elektrihind lööb aina uusi rekordeid ja inimesed on talveel tõsises mures. Eile otsustas valitsus, et plaanib tänavu oktoobrist kuni märtsini hüvitada pool elektrivõrgutasust ning pakkuda toetust vähese sissetulekuga peredele. Tallinnas inimeste hulkes elektrihinnatõttu abivajajad kasvab ja kasvab ka toetuste saamiseks avaldust esitajate arv. Kriitilised ajad on tulekul. Elektrihinna tõusul on kõige tuntavam mõju neile inimestele, kes on toimetuleku raskustes või siiani olnud selle piiri peal. Täna veel sellist selget nagu mõju toimetuleku toetustaotluste pinnalt ei ole näha, et on esmaseid märke, et on kasv tekkinud, aga selge on see, et võrreldes eelmise aastaga on käesul aastal oluliselt toimetuleku toetussaajate arv kasvanud. Et mis on küll mõjutatud olnud eelkõige tööturutingimustest, COVID-piirangutest tingituna, aga nüüd sügisel kindlasti me prognoosime, et elektrihinna tõus mõjutab veel omakorda toimetuleku toetuse saajate arvu. Toimetuleku toetusi on viimase 9 kuu jooksul rahuldatud 11 700 korda. Selle moodustas 2100 peret, mõni pere sai aasta jooksul mitu korda toetust. Kogu eelarve 9 kuu peale on 3,5 miljonit eurot. Eelmise aasta samal perioodil oli see summa 2,9 miljonit, mis näitab selget kasvu. Kuna elu läheb kallimaks, sooviks linn, et toimetuleku piiri tõstetaks. Toimetuleku toetus on 150 eurot, see on seotud toimetuleku piiriga. Meie hinnangul on see toimetuleku piir liiga väike ja ei vasta tänastele hindadele, ka samamoodi elektrihindadele, aga tegelikult mõjutab ju kogu elu, kõik teenuseid ja kaupasid. Toimetuleku toetus koosneb toimetuleku piirist eluaseme kulude kompenseerimisest.
Hetkel Tallinnas kehtiv elektrienergia tarbimisega seotud kulu kompenseerimine on kuni 40 eurot üksi elava isiku või perekonna esimese liikme kohta kuus. Perekonna iga järgneva liikme kohta 3,50 eurot kuus. Tallinn maksab oma toimetuleku raskustesse sattunud elanikele sissetulekust sõltuvat toetust. Kui me räägime sissetulekust sõltuvast toetusest, siin on laiemad piirid, me arvestame inimese sissetulekud, aga see summa on linnas aastas kuni 250 eurot täiskasvanu puhul ja kuni 350 eurot lapse puhul. Selge on see, et hinnatõus mõjutab kõiki peresid ning tarbimisharjumused tuleks kütteperioodi eel läbi mõelda. Reedest 15. oktoobrist pühapäevani 17. oktoobrini saab kohalikel valimistel Tallinnas hääletada oma linnaosa piires vabalt valitud jaoskonnas. Kokku on avatud 95 jaoskonda. Valimisjaoskonnad on avatud reedel ja pühapäeval 15. kuni 16. oktoobrini kell 12 kuni 20.00 ja pühapäeval 17. oktoobril kell 9 kuni 20.00. Kõigi valimisjaoskondade asukohad on kirjas veebilehtedel. Valimisjaoskonda hääletama minnes tuleks kaasa võtta kehtiv isikut tõendav dokument. Valimisjaoskonnas ei ole vaja esitada tõendit vaktsineerimise kohta. Elektrooniliselt saab hääletada veebilehel valimised.ee kuni laupäeva 16. oktoobri õhtuni kella 8. Oma elektrooniliselt antud häält saab muuta hääletades valimisjaoskonnas pühapäeval 17. oktoobril. Valimisjaoskonnad on siis avatud kella 8. õhtul. Tallinna linn alustab korona ennetusmeetmena pealinna koolide ja huvikoolide õpetajatele kolmandate vaktsiinidooside tegemist. Õpetajad on plaanis ära vaktsineerida oktoobrikuu jooksul peamiselt kooli vaheajal. Tallinna linn on alustanud kolmandate dooside tegemist ka riskirühmadele ja eesliinitöötajatele. Samuti alustati tõhustusdooside manustamist iruhooldekodu asukatele ja töötajatele. Ühtlasi pakub Tallinna linn õpetajatele soovikorral ka gripivaktsiini. Õpetajate jaoks on vaktsineerimine tasuta. Täna avati 200 meetrine kergliiklussild, mis ühendab Lasnamäge ja Kesklinna. See teeb liikumise kahe linnaosa vahel mugavamaks, kuid lihtsustab ka ülemiste piirkonda pääsemist jalakäijatele ja ratturitele. Täna avati Lasnamäe ja Kesklinna piiril siug ehk kergliiklussild, mis ühendab majaka piirkonda Kadrioru ja Torupilli asumitega. Kaua oodatud sild on esimene tervest reast projektidest, mis aitab siduda Lasnamäed ja Kesklinna kergliiklejatele. Ma arvan, et see on lasnamäelaste jaoks kümneid aastaid oodatud projekt ja nüüd see peaks nagu meile näitama tegelikult teed selles osas, kuidas tuleb neid ühendusi luua. Nad saavad siit minna Kesklinna tööle, Kesklinna puhkama, Kesklinna jalutama, saavad Kadriorgu siit minna, oma sõprade juurde saavad Kesklinna minna ja vastupidi. Silla ehitus kestis aasta aega ning oli insener tehniliselt keeruline töö. Kui tavaliselt ehitatakse sildasid kahe tasandi vahele, siis käesolev sild liigub mööda nõlvaku äärt alla. Majaka ja Lasnamäe tänava ristumise juures on nüüd ka vaateplatform, kus saab nautida vaadet linnale. Kesklinna inimesed saavad tulla siia Lasnamäe veeru peale ja tegelikult vaadata oma imekaunist kesklinna. Vaadata samal ajal tõesti linna südamesse, kus on kõrghooned, siit on vaade merele ja kolmandaks siit on vaade Kadriorule. Nii et see on suurepärane lahendus. Ehitustööde maksumuseks oli ligi 900 000 eurot. Tallinnas on palju lehtpuid ja põõsaid. See toob igal sügisel kaasa tõsisema lehtede koristuse teema. Kuigi hea kureeskiri näeb ette, et leepuurid tohib vaid teatud tingimustele kellaaegadel kasutada, astutakse nendest reeglitest siiski üle. Iga sügisene lehtede koristus linnas on taas päevakorda kerkinud. Mullu juunis kehtima hakanud uus Tallinna heakorra eeskiri lubab avalikus kohas kasutada lehepuhurit üksnes lehtede kokku kogumiseks. Olgu siis see pargitee, olgu see park iseenesest ka kõnniteelt võib seda teha, aga temaga ei tohi tolmu üles lihtsalt keerutada. Et suvel, noh, tihti peale, kuna lehti veel ei olnud, siis lihtsalt pühiti liiva tänavatelt sellega. See tekitab asjatud müra ja tohutud tolmu ülesse. Just häiriva müratõttu on inimesed mitmeid kaebusi esitanud. Kõige enam on häiritud Kesklinna ja Põhja-Tallinna elanikud.
heakorra eeskiri sätestab selle nõude, et puhastusalal peab olema heakorra tööd tehtud hommikul kella 7. Öörahu kehtib meil kella 6. Ja vot siis selles vahemikus, kui tehakse selle lehepuhuriga mürarikkaid puhastus- või hooldustöid, et ilmselgelt inimesi see häirib. Hea korra puhastusalale kinnistuga külgneval kõnniteel, mis jääb kinnistu ja sõidutee vahele, peab tagama kinnistu omanik. Elanikele, kellel on suured hoovid ja palju puid, on lehtede teemaga eriti tülikas. Ka linnaosad on elanikele abiks ning pakuvad tasuta aia- ja haljastusjäätmete äravedu. Inimesed on harjunud juba sellega, et see teenus on nendele olemas ja eelkõige ka tasuta. Et see ongi kogukonna kui ka linnaosa valitsuse ühine koostöö. Kristiine linnaosa pakub teenust juba 15. aastat. Iga kinnistu omanik saab registreerida Kristiine linnaosa valitsuse lehel oma aadressi ja linnaosa valitsus viib kuni 10 kotti aia- ja haljastusjäätmeid tasuta ära. Juhul kui lehekotte on rohkem kui 10 kotti, tuleb need ise ära viia. Kõik 4 Tallinnas asuvad jäätmejaama võtavad aia- ja haljastusjäätmeid vastu tasuta. Eesti Arhitektide Liit valis välja juubeli puhul 100. Arhitektuuri objektid. Välja valitute hulgas on ka palju Tallinna kultuurimälestisi. Nii mõnigi arhitektuuri objekt võib teid üllatada. Hiljuti 100. Juubelit tähistanud Arhitektide Liit autasustas 10 olulisema hoone autoreid. Tallinna hoonetest jõudis parimate sekka 6 objekti. Üks oluliste objektide hulk arvatud hoone on Lille paviljon koos kõrval asuva Tuljaku restoraniga. Hindamise kriteeriumiks oli ka see, et hoone oleks siiani säilinud ja ka aktiivses kasutuses. Kokku oli meil valida žüriil 35 erineva objekti vahel. Enamik neist olid siis Eesti Vabariigi perioodist, ehk siis kahe maailmasõja vahelisest perioodist ja nõukogude ajast, et me kaasaega päris ei läinud. Vaadati, et esindatud oleksid olulisemad arhitektid ja tähtis oli ka see, et säilinud oleks arhitektuurne tervik sellisel kujul, nagu arhitekti poolt algselt projekteeriti. Tallinnast mahtusid listi Riigikogu, Laululava, Linnahall, Tuletõrjemaja, Lillepaviljon ja ühe üllatajana ka Karja tänava Lillepood. Ülen Künnapu kasutas siin sellist eraldiseisva fassaadi või ekraani motiivi, et kui seda maja nüüd lähemalt vaadata, siis tegelikult see fassaad on nagu ekraan selle hoone ees. Et see on omamoodi selline põnev, kunstipärane, võib-olla ka irooniline võtte, et selle ekraani taga võib olla ükskõik missugune maja, aga siis see fassaad seal ees on just selline, mis sobitub siia tänava seina. 100. Objekti staatusesse sai ka Raua tänaval asuv päästemaja, mis pälvis preemia paljuski just oma materjali tõttu. Paed kivi teeb ta selliseks eestipäraseks, võib-olla natuke rohmakaks, robustseks ja samas väga, väga põnevaks. Ja no kindlasti on tal ka see uhke torn, mis siis Gonsiori ja Kiivale ja tänava nurgas kõrgub, et teeb ta omalt nagu maamärgiks. Et ta on kindlasti üks kõige efektsemaid eestiaegsed tuletõrje hooneid. Hoonete autoritele anti auhinad üle Eesti Arhitektide Liidu pidulikul kaalaüritusel. Ja nüüd on aeg üle vaadata 3 päeva ilmaprognoos Tallinnas. Ööl vastu laupäeva on pilves üksikute selgimistega ilm ja sajab vihma. Puhub edela ja lääne tuul 5-11 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning vahete vahel sajab ka vihma. Õhutemperatuur on 8-9 kraadi. Õhtul on muutliku pilvisusega ilm ja võib veidi vihma sadada. Puhub edela ja lääne tuul 6-11 puhanguti 18 meetrit sekundis. Sooja on 6-8 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm ning aeg-ajalt sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 3-6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning võib taas ka hoovihma sadada. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega ilm ning pole välistatud mõni lühiajaline vihmasabin. Sooja on 3-6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning võib hoovihma sadada. Õhutemperatuur on 5-9 kraadi. Meie tänane uudistesaade on lõppenud. Uued Tallinna uudised on teie ees juba esmaspäeval. Seniks ilusat nädala vahetust ja kohtumiseni!